Baik sekali terima bola, umpan pelan kali ini cepat sekali, quick strike dari Dwi tadi, cermat tadi umpan dari Tri, dan poin kali ini 1-0, poin pertama diraih oleh tim Formal Limbangan. Kali ini ada Tri, servis floating Tri, terima bola dengan baik kali ini masih dapat kembalikan bola, lagi bola mudah umpan dan ada Mahmudi kali ini, baik sekali Mahmudi, 1-1. Denny kali ini akan bersama servis bola Denny untuk tim bola voli Pipis Batang. Servis floating Denny, terima bola dengan baik kali ini, umpan jauh kali ini masih dapat dikembalikan bola. Kali ini Mahmudi luar biasa. Mahmudi tadi memukul bola dan poin kali ini 2-1. Kali ini bola dihadapi oleh Denny. Servis floating Denny. Baik sekali terima bola, umpan belang dia kali ini masih kali ini Becky, maksudnya membelokkan arah bola, sayang sekali bola terlalu melebar dan poin kali ini diraih oleh ketiga melawan 1 keunggulan untuk tim Pipis Batang. Kali ini bola dihadapi Denny, servis floating, baik sekali terima bola, umpan belang dia kali ini masuk dari Dwi tadi, winger yang cukup cepat pemain yang satu ini. 2 kali ini melawan 3. Ada Dwi di sana. Servis bola. Baik sekali terima bola, umpan belang jauh. Kali ini Mahmudi menyentuh net tadi. Salah seorang pemain dari pemain nomor punggung 3. Iya, Niko atau Ahmad Waroso tadi terlihat oleh wasit 2. 3 sama. Kali ini bola dari Dwi. Nomor punggung 7 di sana. Servis bola. Baik sekali Budi terima bola, umpan bola dia kali ini Handoko masuk lagi Handoko masuk dan poin kali ini untuk Pipis Batang 4 melawan 3, 4-3. Handoko nomor 8 dari Pipis Batang, servis bola dia baik sekali, umpan belang dia ini Wahyudi, sayang sekali diterima tadi. 4 sama. Kali ini bola dari Vicky. Iya, bola yang keluar diambil ini. Kapten distrik teman-teman. Kali ini Dadang buat Mahmudi kali ini. Luar biasa. Ini mau variasi yang disusun oleh Dadang juga Mahmudi tadi. 5-4 kali ini ada servis bola baik sekali. Umpan bola dia kali ini masih dan sayang sekali masuk dan poin kali ini 6 melawan 4. Bola diambil oleh Mahmudi, pemain nomor 11 dari Pipis Batang. Servis bola baik sekali terima bola, umpan bola dia kali ini ada Wahyudi apa